Today I'm taking you for a calm morning walk along the beach in Benalmádena, not far from the beautiful Bilbil Castle. It's April 27th and the weather feels very much like spring on the Costa del Sol. The temperature is around 19 degrees, so it's not hot, but definitely comfortable for a walk. The sky is still mostly cloudy, a bit muted and soft, but the forecast says it should clear up later in the afternoon. So it feels like the day is just getting started. This is exactly the kind of moment when the beach has its own special atmosphere. No crowds, no rush. You can clearly feel the wind today, adding a slightly raw edge to the scenery. The sea isn't calm, it's a bit rough, and the waves hitting the shore create a strong rhythmic sound. It's the kind of natural noise that can relax you more than any music. Out on the horizon you can spot a few small boats, and you can tell they're not having the easiest time, gently but noticeably rocking on the water. It's a clear sign that the conditions out there are quite dynamic today. From time to time you see a few people walking along the beach, individuals, couples, sometimes someone with a dog. But there are no swimmers in sight. Today is definitely not a day for a sea bath, but rather for enjoying the atmosphere. And honestly, moments like this have their own charm. A bit of silence, a bit of wind, the sound of waves, and space that lets you truly unwind. Hoy los llevo a un paseo tranquilo por la playa de Benalmádena, no muy lejos del hermoso castillo Bilbil. Es 27 de abril y el clima se siente muy primaveral aquí en la Costa del Sol. La temperatura ronda los 19 grados, así que no hace calor, pero es perfecta para caminar. El cielo sigue bastante nublado, con una luz suave y algo apagada, aunque el pronóstico dice que por la tarde debería despejarse. Da la sensación de que el día apenas está comenzando. Este es ese momento especial en el que la playa tiene un ambiente único, sin multitudes, sin prisas. Se nota bastante el viento, que le da un toque más salvaje al paisaje. El mar no está en calma, está un poco agitado, y las olas al romper en la orilla crean un sonido fuerte y rítmico. Es ese tipo de sonido natural que relaja más que cualquier música. En el horizonte se pueden ver algunos barcos pequeños y se nota que no lo tienen fácil. Se balancean suavemente, pero de forma visible sobre el agua. Es una señal clara de que hoy las condiciones en el mar son algo movidas. De vez en cuando pasan algunos paseantes, personas solas, parejas, a veces alguien con su perro, pero no se ven bañistas. Hoy definitivamente no es un día para meterse al agua, sino para disfrutar del ambiente. Y la verdad, momentos así tienen su propio encanto. Un poco de silencio, un poco de viento, el sonido de las olas y ese espacio que te permite desconectar de verdad. Dziś zabieram Was na spokojny, przedpołudniowy spacer po plaży w Benalmádenie, niedaleko malowniczego Castillo Bilbil. Jest 27 kwietnia, a pogoda jest typowo wiosenna dla Costa del Sol. Temperatura oscyluje wokół 19 stopni, więc nie jest gorąco, ale zdecydowanie przyjemnie na spacer. Niebo jest wciąż w dużej mierze zachmurzone, światło jest miękkie i lekko przygaszone, ale prognozy mówią, że po południu powinno się rozpogodzić. Czuć, że dzień dopiero się zaczyna. To właśnie ten moment, kiedy plaża ma swój wyjątkowy klimat, bez tłumów i bez pośpiechu. Wyraźnie czuć wiatr, który dodaje temu miejscu trochę surowości. Morze nie jest spokojne, jest lekko wzburzone, a fale uderzające o brzeg tworzą mocny, rytmiczny dźwięk. To naturalny szum, który potrafi wyciszyć lepiej niż muzyka. Na horyzoncie widać kilka małych statków i widać, że nie mają łatwo. Delikatnie, ale wyraźnie kołyszą się na wodzie. To pokazuje, że warunki na morzu są dziś dość dynamiczne. Co jakiś czas pojawiają się spacerowicze, pojedyncze osoby, pary, czasem ktoś z psem. Nie widać jednak amatorów kąpieli. Dziś to zdecydowanie dzień na spacer i chłonięcie atmosfery, a nie na wchodzenie do wody. I właśnie takie chwile mają swój urok. Trochę ciszy, trochę wiatru, szum fal i przestrzeń, która pozwala naprawdę odpocząć.